Isabu mriango wane. Kazi yako hati. Bai Bwana akinena na Musa na Haruni akiamba atalewa Kohati mbari ya Lawi kulingana na kolo za nyumba za babi zao. Atalalu meosi miaka 50 na kuenderera hata miaka 50. Madzao humika na kushughulika kaiza hemara matungano. Kazi yaho hati kaiza roho hemara matungano ni kuvitunza jo vya vieri jomo. Wakati wa kubanda kambi, Haruni naye mandangira hemani maitinye yo pazia ya kuuzia mafinikirero sanduku ra ilagane. Kisha zuluye mafinikire na kingo za pombo. Zuluye mafunike nguo ya rangi ya buluu hakeye na mangize mihiye na kuritsukula. Gonya maihandike yo nguo ya buluu zulu ya meza haikwaho mikahe ya kumwanyesa Mulungu. Na zuluye maike masahani na mabakuli na vikombe kwa utuwa sadaka ya kinewa. Mukaheuria hurio haho undaenderera kukala haho kwenda. Kidza ho zulu ya vitu vizho maandike nguo tune gonya mafinikire na kingo ya pombo na kungiza mihiye na ya kuitsukulira. Kidza mandahala nguo ya buluu mafinikire cho kiguzo cha kuikira mataa gambozago mulangaza na mataage na makasige na kutosa tambi na masahanige mabomu na viaje vihumikajo kuifinikira mafuha. Gonya mandakifunga cho kiguzo cha kuikira mataa na vituje josi kaiza kingo tsunyu ya pombo majike zulia mihi na kuvitsukula. Ho zulu za kijaja cha kwambozera sadaka cha dhahabu manda handika nguo ya buluu gonya mafinikire na kingo ya pombo na kuingiza hatuhe iria humihi ya kuitsukulira. Kidza manda vihala vya josi vuhumikajo kuhudumia hatuhaeri mavifunge kaiza nguo ya buluu na kuvifinikira na kingo ya pombo na majike zulu ya mihi mavitsukule. Mahalecho kijaja cha kwambozera sadaka machamboze ivu na nzuluze mafinikire na kitambaa cha rangi ya zambarau. Gonya zuluze maike via vihumikajo kaiza kijaja kwambozera sadaka visaanija kuhalira moho na uma na miko na mabakuli. Zuluze mandafinikira na kingo ya pombo na kungiza mihiye na kuritsukula. Haruni no naye mandafika aho na kufinikira ho hatuhaeri na vitu josini atumandambola ho kambini. Akohati mandakuza mavitsule jo vitu ela masivi gutebule makiviguta mandafu. Vitu vizho vya hema ramatungano na vindijo kala muzigo wa Akohati. Eliazari mwana wa mulombi Haruni ndeande kala muimirizi wa mafuha gataa uvumba na kunukato sadaka ya unga ya kila siku na mafuaga kuhasira. Iye andaimirira ho hatuhaeri na viaje. Bwana akinena na Musa na Haruni akiamba musiaricho Akohati kaiza lukolo lwa Lawi makaangamizwa. Ninwi ahendereni vivi. Haruni naye mandangira ho hatuhaeri na manda mamupangire kila mtu kaziye nacho andicho tsukula ili mandio songerera vitu vieri sana masife ela makale moyo ela oa Akohati masingire ndani bule kwenda lolajo vitu vieri hata vichache sidze makafa. Kazi ya Agerishoni. Bwana akinena na Musa akimwamba
atale o Agereshoni nao kulingana na kolo zao na nyumba za babi zao. Atale alume osi enye miaka 50 hata miaka 50. Madimao kuudza humika kuenda kazi moka iza hema ra matungano. Kazi ya Agereshoni ni kaiza kuhumika na kutsukula vya vivi. Mandatsukula pazia za hema na hema ya matungano na kifinikiroche na kifinikiro cha dzulu cha kingo ya kipomboo na pazia ya mariango gapangirira hema ra matungano na pazia laro luwa na pazia akuzia mlomo wa luwa laro hema ra matungano. Kidza mandahenda zhosi viviryazho kuhendwa ni vitu vivi. Kuhumika kwa Agereshoni kosi kundakala ni kutsukula via hedu ni kuhenda kazi nyingine wa kundaimirirwa ni Haruni na anaye. Haruni na anaye mandapangira zhozha kuhenda. Iyo ndo indio kazi ya Agereshoni kaiza rohema ra matungano. Kazi yao indaimirirwa ni Itamari mwana wa mulombi Haruni. Bwana akimwamba Musa atale o Amerari kulingana na kolo za nyumba ya babi zao. Tala alume osini mario na miaka 50 muhaka miaka 50 mandio kuza humika kaiza hema ra matungano. Mandio kala manahumika kaiza rohema ra matungano. Kazi yao indakala ni kusanya mimo ya hema, vizingitije, nguzo na mainage hamwenga na viguzo zhaluwa videngerekazho rohema na mainage na vizingitize na nyubweze na viaje zhosi na kila utu uhusikao na mahumizige. Uwe undampangira kila mtu atu adziho tsukula ili kazi indo kazi ya Amereri kaiza uhumikiwa owosi kaiza hema ya matungano mandaimirirwa ni Itamari mwana wa mulombi Haruni. Bai Musa na Haruni naria uvilongozi awo mutunganano wa Aisraeli makiatala o Akohathi kulingana na kolo za nyumba za babi zao. Musa na Haruni matala alume osi enye miaka 50 hata miaka 50 mario kudzahumika kaiza hema ra matungano. Atu mario talwa kulingana na kolo zao mereni alume 2,250. Uu ndo murongo wosi wa Kohathi mario humika kaiza hema ra matungano. Mario talwa ni Musa na Haruni matalwa here Bwana arizolagiza Musa. Agereshoni matalwa kulingana na kolo zao na nyumba za babi zao matalwa kuanzira miaka 50 hata 50. Makala makihumika kaiza hema ra matungano. Agereshoni mario talwa kulingana na kolo za babi zao mereni 2,650. Uu ndo kala murongo wa Agereshoni osi mario humika kaiza hema ra matungano mario talwa ni Musa na Haruni kulingana na lagizo ra Bwana. Amerari nao makitalwa kulingana na kolo za nyumba za babi zao alime osi a miaka 50 hata 50 mario kudza humika kaiza hema ra matungano matalwa kulingana na kolo za nyumba za babi zao nao mereni alume 3,000. Uu ndo mrongo wose wa Merari mario talwa ni Musa na Haruni matalwa here Bwana arizolagiza Musa. Bai Musa na Haruni na vilongozi ya Aisraeli makiatala Alawi yosi kulingana na kolo ya nyumba za babi zao alume osini kuanzira miaka 50 hata 50 mario kudza kuhumika kaiza hema ra matungano mereni alume 8,580. Kila mtu wapangwa kaziye na akiambirwa
zhozha kutsukula here Bwana arizhomulagiza Musa. Ni hayo tu.